Covid-19-imut akiuussutissaat siulliit Nuummut ullumi tikiunneqarput. Akiuussusersuinissarlu sapaatip akunnerata tulliani pissaaq. Akiuussutissamillu kapitinnissaq inummut ataatsimut marloriarluni pissaaq. Ukua vaccinit tassagut 975-iinnaapput. Taakkualu tamaasa atussavagut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi ualikkut Qanorooq immiuteriigaq pisarnermiillu sivikinnerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Takornarialerisunut coronavirusip ajornartoortitsinerani ikiorsiissutit ukioq naappat atorunnaartussaagaluartut sivitsorneqalerput. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen KNR-imut taama oqarpoq. Ikiorsiissutit takornarialerisunut maanna atuuttut sivitsorneqarnissaat naalakkersuisut maanna pilersaarusiuleruttorpaat. Coronavirusimummi ajulisoortitsinerata kingorna killilersuinerit peqqutaallutik takornarialerisut aningaasarsiornissamut periarfissaat suli ajutooqqapput. Ukiortaamiit sivitsuineq qanoq sivisutigisumik atuutissanersoq Naalakkersuisup akisinnaanngilaa. Coronalli ajornartoortitsinerata sunniutai malinnaavigeqqissaarlugit erseqqissaatigaa. Sulisunik angerlartitsinermi aningaasarsiassanut matussusiineq, suliffinnut mikisunut akunnattunullu ikiorsiissutit, takornariartitsinermik suliarisanut ikiorsiissutit, akunnittarfinni unnuinernut misigisaqartitsinermullu angallassinissamut tapiissutit sivitsorneqassapput. Maannakkut pilersaarusiorparput tassa ikiorsiissutit takornarialerinermut tunngasut sivitsussallugit. Takornarialerineq suli eqqugaavoq sakkortuumik, taamaammat pisariaqarpoq taakkua sivitsussallugit. Maannakkut sivitsuinissatsinnut tunngaviuvoq takusinnaagatsigu takornarialerinerup ilua piffissaq qanittumi aaqqikkunnanngitsoq. Takornarialerisunut ikiorsiissutit kisimik sivitsorneqarput. Jens Frederik Nielsenillu erseqqissarpaa maannangaaq ikiorsiissutit allat soorlu aalisartunut ikiorsiissutit sivitsorneqassanersut neriorsuisinnaanani. Taamaalilluni sinerissap qanittuani aalisartunut ikiorsiissutit ukioq naappat atorunnaassapput. Nuummi arnaq biilinit maani pisiniarfiup Akikip Nukatinn Tøjmandillu akornanni sapaammi unnuakkut nalunaaqutaq ataatsimut qiteqqunnerata missaani aporneqarpoq. Politiillu tassunga atatillugu angummik 25-mik ukiulimmik tigusarinnipput. Arnaq biilinit aporneqarmat 1 kilometeri sinnerlugu kalinneqarpoq. Biilinillu aqutsisoq Nuussuarmut aqqutaanut angutereerluni aatsaat unippoq. Ambulancinullu nammineq sianerluni. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa ilaat Julie Senderovitz Bendtsen KNR-imut taama oqarpoq. Arnaq aporneqartoq peruluppoq, piarnerpaamillu Danmarkiliaanneqassasoq taassuma oqaatigaa. 25-nik ukiulik imigassartorsimatilluni biilinik ingerlatsisimasutut mianersuaalliorlunilu inummik allamik timaatigut peqqissusaanullu annertuumik ajoqusiisimasutut unnerluutigineqarpoq. Politiit Nuummi sapaammi unnuakkut apuisoqarneranik takunnissimasinnaasunik suli attaveqarfigineqarusupput. Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataasa normoraat 70 14 48, tassa 70 14 48. Taavalu qulequtarisatsinnut. Covid-19-imut akiuussutissat siulliit ullumi Kangerlussuakkoorlutik Nuummut tikipput. Aana tassa otte akiuussutissat siulliit tikiuppai. Userisai covid-19-imut akiuussutissat Danmarkimiit Kangerlussuakkoorlutik Nuummut tikiunneqarput. Kingorna Dronning Ingridip napparsimavissuanut assartuisartunit Blue Water Greenlandimit politiinit ingiallorneqarlutik apuuppaat. Taamaalilluta nunaqqaterput siulleq covid-19-imut akiuussutissamik sapaatip akunnerata tulliani kapitissinnaassaaq, nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Akiuussutissarlu 70-it 80-illu akornanni nillertigisumi uninngasussaavoq. Taamaalilluni Nuummi Ilulissanilu kisimiugallartoq akiuussutissamik kapisisoqassaaq. Inuit utoqqaat illuaniittut, inuiaqatigiinni utoqqaanerusut, Utoqqaat illuini napparsimavinnilu sulisut siulliullutik akiuussutissamik kapineqassapput. Akiuussusersuinissarlu inummut ataatsimut marloriarluni pissaaq. Ukua vaccinit tassagut 975-iinnaapput. Taakkualu tamaasa atussavagut una kapisinissami siullermi. Sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata nutaanik 375, 975 peqqittussaavagut, taakkua aappassaanik kapitinnermut atussapput. Nunatsinni akiuussutissamik kapuisoqalernissami coronavirusip tuniluutinnginnissaa pingaaruteqartoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup erseqqissarpaa. Taamaattumik tuniluutinnginnissaanut maleruaqqusat malinnissai pingaaruteqarnerarpaat. Nunatsinni innuttaasut 27 coronavirusimik maannamut tunillatsereersimalerput, 20-llu peqqissereerlutik. Isikkamik arsaalluni unammersuarnerit taamaatinneqartut, Arctic Winter Games aamma taamaatiinnarneqartoq, allarpassuillumi timersornermi unammiuaarnerit unitsiinnarneqarneri ukioq manna nalaatatsinnut ilaapput. Nappaammi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq nunatsinni tuniluutipiluunnginnissaa anguniarlugu katersuunnerit killilersimaarneqarput. Corona timersornerup silarsuaanut sunniuteqarsimaqqisoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata kingumut qivialaarpaa. Timersoqatigiit arsaattarfiillu pissartanngorniuttoqartillugu inunnik ornigarneqarluartarput. Ukioq mannali taamaattoqanngilaq. Ukioq manna ajoraluartumik tamanna misiginngitsoorparput una nappaassua covid-19 eqqarsaatigalugu, taanna ajoraluartumik annertoorujussuarmik timersornerup silarsuani aporfiusimavoq imaluunniit unittoorfiusimavoq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup Nuka Klemannip timersortartunut sungiusaasunullu sunniuteqarnerlussinnaanera ernummatigaa. 2020 erloqinartorsiorpugut, arlaatigut qasikkartoqanngippat taanna erloqinartorsiorneq suli annertusiartorsinnaavoq imatut timersortartut ulluinnarni kajumissutsiminnik ingerlatsisut sungiusaasut taakkua ikiliartulersinnaanerat aamma imaattoq eqqarsaatigineqarsinnaammat imaluunniit aamma annilaangassigineqarsinnaavoq. Tamannalu timersortartunut assigiinngitsunik sunniuteqarpoq, siornatigummi unammersuarnissamut sungiusartuartarsimagaluarput. Assigiinngitsunik sunniuteqarsimavoq, ukua uagut nammineq misissuinerup aallaavigalugit tassa misissuinerup takutippaa ukua soorlu namminneq allatukanneq eqqarsartumik timersornerulersimapput, siullermik soorlu unammineq eqqarsaatigalugu sungiusarneq taanna annertoorujussuusimavoq. Pissutsillu allanngorneri timersortartut allaanerusumik eqqarsalernerannik kinguneqartoq kattuffimmiit maluginiarneqarpoq. Suna tamarmi qujanartumik ammuinneq ingerlasimanngilaq, kisianni aamma inuit immaqa allatut eqqarsarlutik timersornerulersimapput. Timersoqatigiit Kattuffiat maanna 9165-inik ilaasortaqarpoq. Timersuutinilu amerlanerpaani nunatsinni ukioq manna pissartanngorniuttoqanngikkaluartoq killilersuutit iluanni kommunikkaartumik ilaatigut aaqqissuisoqartarsimavoq. Qujanartumik kattuffiit ilai taavalu kommunit ilai kommunip iluminni unammiuaartitsillattaapput imaluunniit sammisaartitsillattaapput. Suli! Illuatungaanukaqpoq! Aamma suli ingerlavoq! Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq ukiumut nutaamut neriuuteqarluarpoq. Neriuuteqangaatsialerpugut maannakkut taamatut akiuussutsap ineriartortinneqarnerat taamatut sukkasuumik pilersinneqarnerat kisianni poorskip tungaanut soorlu kissaatiginarsinnaagaluarpoq taamatut ammaassinnaagut timersortartugut taamatut timersorusunnerminnik minnerusumik annerusumilluunniit eqqunneqassanngippat pisariaqarpoq taamatut ammaanneqarnissaq. Kakkaak! DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaami allaaqqinnerussaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni ississalluni. Kangisimmik anorsaanngikkuni suffarissangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Upernavimmiit Paamiut tungaanut nuiallunilu nittaassaaq. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni ississangatinneqarpoq. Kujasik kangisimmillu anorsaanngikkuni suffarinngikkunni anorsarissinnaassalluni. Kujataani allaaqqillunilu seqinnissaaq marluk arfinillillu akornanni ississangatinneqarluni. Tasiilami allaaqqissaaq tallimat qulillu akornanni ississalluni. Ittoqqortoormiini allaaqqissaaq qulit 15-illu akornanni ississalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. TV-kkut aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.